Bienvenidos a Ladino Radio, transmisión en vivo desde una ciudad donde los libros todavía respiran. Y el día de hoy no solo vamos a hablar de fútbol. Hoy estamos entrando al último archivo de este libro que se llama Los héroes numerados de Juan Villoro. Y justamente cuando vas en el libro y crees que pues ya entendiste todo lo que tiene que ver con el juego, los números se empiezan a desacomodar y ya no son los héroes numerados, porque cuando crees que ya entendiste el orden o el juego de la historia, pues Villoro cambia y la cancha termina pues en otro lado, la historia termina en otro lado. Y bueno, si estás aquí, te invito a quedarte conmigo como si estuviéramos en una narración compartida. Yo leo, tú imaginas y el partido empieza. Y pues vamos a encender la chispa de nuestra fogata digital. Y este último capítulo, se llama Las mujeres. El fútbol que marca la diferencia. La niña de chocolate. Mi primera conversación con Sofía ocurrió a bordo de su coche. Ella era directora de difusión del Colegio Nacional, lugar al que yo había ido en metro para dar una conferencia. Vivíamos en el mismo barrio, amenazaba con llover y se ofreció a llevarme de regreso. En el asiento del copiloto encontré un objeto peculiar, un balón de fútbol. Juego cuando no hay conferencias en el colegio, los lunes y los viernes, dijo en el tono de quien preferiría jugar todos los días. Esa tarde la había visto subir y bajar a toda prisa las escaleras del edificio colonial, que fue el primer centro de enseñanza de mujeres en la Nueva España. Entendí que lo hacía como un entrenamiento para los partidos. A lo largo de una vida dedicada en buena medida a celebrar el fútbol, no había conocido una chica que fuera a todas partes con su pelota. Más joven que yo. Y pues bueno, aquí Villoro nos cuenta cómo es que conoce a Sofía y se sorprende porque nunca había conocido a una chica como Sofía, que tuviera como al centro de su vida pues la pelota, la pasión por el fútbol. Sofía pertenecía a un mundo diferente. Debo confesar con vergüenza que una de las primitivas enseñanzas que recibí fue que un hombre debía hacerse cargo del volante, de modo que ahí estaba yo, siendo guiado por una chica que jugaba al fútbol. Por una vez, el tráfico de la Ciudad de México me pareció estupendo. Tuve la oportunidad de hablar durante más de una hora con Sofía. Por su forma de conducir, sospeché que era buena arrebatando balones en la cancha. Quise saber más de su entorno con la misma determinación. Dijo algo que luego olvidaría o que quizás solo imaginé. La memoria es creativa. Tengo un novio al que corto todo el tiempo. Gracias Ángel por darnos amor. Pero no se entera de que ya nos separamos. Yo sostenía el balón y fue como si dispusiera de una esfera de cristal o algo aún más importante, de un pase al hueco. Luego de varias decepciones amorosas, la vida me concedería una oportunidad con la futbolista que anticipaba el fin de su relación. La diferencia de edad era considerable y acaso insalvable. Es posible que en otras ocasiones me hubiera acobardado, pero esa noche tenía en las manos un objeto mágico. El fútbol o las ideas e ilusiones que asociamos con esa actividad nos unió en forma sorpresiva. Sofía y yo llevamos 9 años juntos. Eso cuenta Villoro, que se enamora de Sofía
por la pasión que ella muestra que tiene al fútbol. Ella descubrió el fútbol en la escuela, pero era una única niña que lo practicaba. Con cierta desgana, los chicos la dejaban participar en las escaramuzas en el patio. Por azares de su familia, cambió 14 veces de escuela en la Ciudad de México. En cada nuevo sitio, debía convencer a los muchachos de que jugaran con ella. Le costó trabajo dejar que sus padres le permitieran probarse en una liga de fútbol 7 en la que solo participaban los hombres. Imagínense, la habían cambiado 14 veces de escuela porque pues no se adaptaba a pues el ambiente, y aparte los niños la veían raro porque ella quería jugar fútbol y pues no le daban chance para que pudiera jugar fútbol. Ahí pues donde por fin se quedó, la dejaron disputar partidos amistosos. Siendo mujer, no contaba de manera oficial en la alineación. Su equipo alienaba 7 hombres más. Y decían, pues déjala jugar, Sofía es de chocolate, para explicar que estuviera ahí como un fantasma al que no tomaban en cuenta. Eso la adiestró en endurecer la pierna y robar balones. En los años 90 no había fútbol profesional femenil ni se transmitían partidos que involucraran a las mujeres. Sin embargo, en 2001, Televisa lanzó una telenovela que tuvo un fuerte impacto popular. El juego de la vida, donde las chicas alternaban el balompié con el romance. Eso estimuló el surgimiento de ligas de aficionados. Una de ellas nació en Villa Olímpica, conjunto habitacional al sur de la Ciudad de México, donde se hospedaron los atletas de las Olimpiadas de 1968. A los 17 años, Sofía pudo jugar por primera vez con regularidad, pero encontró otras limitaciones. No había equipamiento para mujeres y tuvo que salir a la cancha con zapatos para niño y uniformes que le quedaban pues, muy holgados. Entrenó 3 horas diarias hasta que pudo pasar a una extraña versión del paraíso, un campo de tierra con manchones de pasto sin porterías, donde las tuzas abrían huecos. O sea que la dejaron entrar pues a un campo súper amateur, hasta con huecos. Y pues ella decía, eso no califica como una cancha, pero estaba en el campus de Ciudad Universitaria, la sede de los Pumas. Su equipo era uno de los muchos que formaban parte de la cantera universitaria. Entrenaba ahí y disputaba partidos en canchas de pasto artificial. En aquel tiempo, las madres se resistían a que sus hijas se entregaran a un juego de hombres y no iban a los partidos. Los padres tampoco eran muy participativos, pero ya empezaba a surgir la peculiaridad variante del varón que delega sus ilusiones en una mujer. En este caso, 2 papás acompañaban al equipo y gritaban con enjundia de entrenadores. Con los Pumas, Sofía ganó su primer campeonato y sufrió su primera fractura de nariz. Concibió la ilusión de que se le arreglara para verse como Winona Ryder, pero su padre, que era médico de urgencias, se opuso al procedimiento estético. O sea que por andar dándole al balón, gracias Nobody por la rosa, por andar dándole al balón, pues que Sofía se fractura la nariz. Se fractura y aún así su padre, siendo pues médico, le dice, pues no te vamos a arreglar la nariz, así te quedas. Y hasta ese momento el deporte era para ella una pasión práctica. No veía partidos de fútbol, pero un día contempló una foto en la que la carismática Brandi Chastain, campeona del mundo con Estados Unidos, celebraba un gol que valía un campeonato quitándose la camiseta. Y bueno, ella tenía un top abajo
pero el quitarse la camiseta como mujer para celebrar un gol, pues fue todo un escándalo. En su siguiente partido, Sofía anotó e hizo lo mismo. Para celebrar, se quitó la camiseta, claro que traía un top abajo, pero pues todos la vieron como, así, fue un escándalo. Con los Pumas vivió la mayor felicidad de su trayectoria en el fútbol. Sin embargo, también ahí descubrió que en ocasiones una pasión es destruida por otra. Y bueno, si estás aquí, eres parte de esta fogata digital. Hoy estamos en el último capítulo de este libro de Los Héroes Numerados, y es donde Villoro nos cuenta su anécdota y la historia de Sofía, su pareja, cómo es que la conoce y cómo es que ella desarrolla este amor por el balompié. Y pues con los Pumas ella vivió la mayor felicidad de su trayectoria en el fútbol. Sin embargo, también ahí descubrió que en ocasiones una pasión es destruida por otra. Durante décadas, el fútbol femenil fue una actividad disidente y casi clandestina. En esta medida se convirtió en una reserva de libertad para asumir una actitud diferente y ejercer el amor que no podía decir su nombre en otras partes. O sea que el fútbol para Sofía pues era como su amor más grande, y pues lamentablemente no podía pues gritarlo así como a los 5 vientos, ¿no? Pues amo el fútbol. Hola Miguelito, ¿qué haces? Gracias por ser parte de esta fogata digital. Ahora estamos hablando de la última parte de Villoro. Es un cronista que habla de el fútbol, y pues andamos aquí hablando un poco de cómo es que esta chica que conoce Villoro pues se mete a este juego de balompié, y cómo es que pues ella queda inmersa dentro del juego. Y pues aquí en su libro menciona, casi nadie se fijaba en lo que hacían esas chicas, que estaban todo el tiempo juntas. Solo ahí las compañeras de Sofía podían ser auténticas dentro de la cancha. En los Pumas los goles prosperaron tanto como la pasión erótica, pero el amor, lo sabemos bien, no siempre garantiza la felicidad. Los romances entre la mayoría de las compañeras produjeron una red de celos, traiciones y desconfianzas. El mejor equipo de la liga juvenil se desintegró por amar demasiado. Sofía siguió jugando en otras ligas. Desde hace 10 años es la capitana de un equipo cuyo nombre resume sus convicciones. Su equipo se llamaba La Resistencia. A los 41 años disputa 3 partidos a la semana, 2 en liga femenil y 1 en fútbol mixto. Va al gimnasio 3 veces a la semana. Tiene la edad exacta para saber que el fútbol femenil ha cambiado para bien y que ella ya no pudo ser profesional. O sea que la esposa de Villoro, aún a los 41 años, jugaba en fútbol mixto y fútbol femenil. Disputa partidos en una cancha de fútbol en la azotea de un edificio. Fui a verla en un cotejo mixto y anotó 5 goles. Poco después, en esa misma liga, sufrió su segunda fractura de nariz. O sea, Sofía otra vez, ¡pum!, le dan en la cara y se vuelve a fracturar la nariz. Villoro dice, yo le aconsejé que se retirara sabiendo que no me haría caso. Una amiga tuvo el tino de grabar uno de sus goles de tiro libre directo. Se lo envié al cronista chileno Francisco Moat, autor de Cosas de Fútbol y otros libros memorables sobre pasiones que ocurren en la hierba.
No sé si, al igual que aquí Sofía, ustedes hayan tenido alguna pasión, ya sea por el fútbol u otro deporte quizá, otra actividad. Eh, es algo que yo me acuerdo mucho que una maestra que tenía me decía, si tú encuentras algo que realmente te guste y lo puedas hacer sin que necesites que te paguen, entonces esa es tu pasión y ahí es donde tienes que poner el foco. Al igual que Sofía, pues metiendo estos goles, le llama la atención a Villoro que realmente jugaba pues increíble. Dice que nunca había visto jugar a una mujer así. Y pues manda estos videos a unas personas cronistas que también se dedican a hablar de fútbol y le consigue un, una reseña de el video que él manda y nos comenta aquí su jugada. Dice, primero mira el arco, decide dónde pateará, luego la vista se clava en el balón y solo la levantará cuando haya perforado la malla.